رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 636 sinan xabsagu Shaban wurungurane walla saballagare lenki alxamsa ŋuronde a tampillen do naxato. Miladiya 2015 sinan xastummu lenko wa tammundi. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله ودار الآخرة للعلامة أبي عبد الرحمن، أبي عبد الله، عفوا، للعلامة أبي عبد الله عبد الرحمن ابن ناصر ابن عبد الله ابن ناصر السعدي رحمه الله. Lenki o wa a danka kita barkante tampillen do segundinde. O ɲa simmana lenko wa dugutana kitabe ke nxa anta maxa fakka. Do ken cabu dangani Rabbul Alamin a gana xumbane koyo yanda ɲaxarankote kitabe ke timma do ŋa ɲana. Idan xumbane inshallah Durratul Fakhira a timma do ŋa ɲana sunkason tinto ndangani. Abu Abdillah Abdurrahman bin Nasir bin Abdillah Ali Sa'di rahimahullah, haqira yanqanden dangani Manzumatu Sayrindi. Ati rahimahullah: سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان، فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان، وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجاء والخوف لديان، وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن، وهم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان، يتقربون إلى المليك بفعلهم طاعاته والترك للعصيان، فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان، صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان، شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان، صحبوا التوكل في جميع أمورهم مع بذل جهد في رضا الرحمن، عبدوا الإله على اعتقاد حضوره فتبوأوا في منزل الإحسان، نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم بالعلم والإرشاد والإحسان، صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل فوقاني، رعوا الحقائق والمشاهد كلها خوفا على الإيمان من نقصان، عزفوا القلوب عن الشواغل كلها قد فرغوها من سوى الرحمن، حركاتهم وهمومهم وعزومهم لله لا للخلق والشيطان. Idan, o da ko a gara, a kutten toxo da baytan ka bane. Kota su nan jage manzuma ke fayda hanan ni kan nan ka haqira yanqande. Hillandi a garen moxo xarlemmun natu. Sikkandi ina atu ale silingani kebe ya, yani fayda gabe on toxo sagenadi. Kenya no ga sagenadi kota su. Rubama onda kiɲe nuniya nga kotambe. Yani, ujun mani me baytan kalla nta sagene ken cudi na lawara ma darsu. Walakin alo ga indangani kenyan do wara keya ona suko manten qara. Olen ki darsu kurumbanga kenya daru Rabbul Alamin fonnan cirago kamma ti kammenga. O sanki me na toxo, baytankanu hilli be o gadi xara, o ma duguti taaliqinga. O ɲi daru manzilatu tafriq min siwa rahmani. Duraxunde nan condo men duraxunde gelli Alla tananga o ɲi kenyadi. Allamatu Sa'di rahimahullah, haqira yanqanden dangani, عزفوا القلوب, i da sondomu ɲilla, عن الشواغل, baka sugulandano maxa, كلها, i dammancu su kahumanten. قد فرغوها, i da sondomu ku duraxundi, من سوى الرحمن, gelli tunka hinne yurwanten tana yi. I sondomun ŋa Rabbul Alamina, a tana i da duraxundi baka ken ŋa, kebe ga na Allan batten ŋa, Allan pinkon ŋa ken xawara, i na ken baane ya, i roni sondomun. حركاتهم, i ɲoxo ɲoxon ŋa, وهمومهم, a di hamminun ŋa, وعزومهم, a di i hanqawun ŋa, لله, ku sikki na Alla baane ya danŋa ni, لا للخلق, ku sikki baanen ti di ga kebe ɲaana taga honun danŋa ni, والشيطان, a do shaytani danŋa ni. Shaytani xa ni taga honɲe, ولكن لخطره, a hin bonoyen danŋa ni, a do a hin xaxacoyen danŋa ni, ken ɲa cigi Allamatu Saadi a ga da duran xerexere baka taga honun di. Ken palle taaliqin di a ti, ay, amana, فرغوا قلوبهم, i di sondomun duraxundi, عن جميع ما, baka honda mancu su kahumanten maxa, يشغل, ken ga sugulandini, عن الله, baka Alla n pin maxa, walla يشغل, daro da ken ko. ويبعد, ken ga latonde ɲaana, عن رضاه, baka Alla dungen maxa. Allamatu Saadi ti kebe hakene ke, nan condomen duraxundi baka Alla tanan maxa, nan condomen latondi baka Alla hube ga Alla dungendini, nan condomen latondi baka ken tanan maxa, idan i di sondomun duraxundi baka kun maxa. Ho gi sugulana baka Alla maxa, ho gi sugulana i latondini baka Alla dungen ɲa maxa, i di sondomun duraxundi ken ŋa na Alla n pin baane na ken ɲa bismillah sondomun noxon di. A ti وهذا, kebe hakene ke, حقيقة الزهد, ke ya ni duna dunballen haqiqan. Zuhadunun ni kuwa yi. Nxa التخلية قبل التحلية, ko daro ga ra ko moxon be. Allamatu Saadi ti, ولا يكفي هذا التفريغ, ke duraxunde be hakene ke ken nta wasene. Nan tandan condomen duraxundi baka sugulandano maxa, a do hinu benu ga latondini baka Alla dungen ŋa, ken baanen nta wasene. Warni darunda ko yo ken duro a ra nta nahantay. Yo ken ŋa maxa duro ɲani nahantay, yo ken nahanni kannan xa xanna horadi. Idan an ga na a duraxundi baka sugulandano maxa, sugulandana ni kannan xa ho ho gan sugulana baka Allan xibaren maxa daro da ken. A ti ken nta wasene, yani takhliya ken nta wasene, manna maniya at-tahliya, manna yambande ɲa dabari. A ti, حتى يمتلئ القلب, ma sondomen ŋa ken ga n pagi, من الأفكار, gelli simmon ŋa, النافعة, ku benu ga ni ho nahanton ŋa, والعزوم, a do hanqawun ŋa, الصادقة, ku benu ga ni hanqaw tonŋunton ŋa. Idan, nan condomen duraxundi baka sugulandi honun maxa, ken baanen nta wasene, manna haga gelli simmon ŋa, simmo benu ga ni simmo nahanton ŋa, a do hanqawun ŋa, hanqaw be ga ni hanqaw tonŋunton ŋa. Idan, daru simmen do hanqaye, o da hatan pance ɲa ku kamma. Ke ga na ɲa biran be Allamatu Saadi ti, فتكون أفكار العبد, komen cimmen ŋa kun ŋa ɲaana, في كل ما, ho ho nda minne di, يقرب, ken ŋa tintonde ɲaana, إلى الرحمن, katta tunka hinne yurwanten ŋa. Idan, a ga na ɲa ŋa nan condomen duraxundi baka sugulandano maxa. An da an condomen pakati simmay nahanton ŋa, a do hanqay nahanton ŋa, ken pakati a kaman cimme o ŋa ɲaana mani di, ku benu ga tintondini katta Alla yi. Nxa ho ho ga latondini baka Alla maxa, a sondomen ŋa, an taxa sugulene ti ken ŋa, a simmen xa an taxa rono ken noxon di. Ho ga latondini baka Alla dungen maxa, sondomen taxa sugulene ti ken ŋa, a simmen xa an taxa rono ken noxon di xadi. Idan, a go xante Allamatu Saadi, o jidi ti misalu ɲugoya, daro o siginda ku misalu a noxon di. A ti ho hana من تصور علم, gelli tuwaxun ŋa, ken sewra gankaxun ŋa. Sewra gankaxun ŋa ni kebe daro dangi ken xaxa. Idan ho hanan ni ke ay al-ilm tuwaxu. Ke ani hompo hanan. An ga munda an condomen ŋa, an duraxu, an pagiti Allan xibaren ŋa, ho hanan ni kannan xaxay tuwaxu warni, tuwaxu ke ana koy nan ŋa nan tan nan condomen duraxundi baka sugulandi honun maxa. Sondome ke ana koy nan ŋa nan tan nan condomen pagati hakrallana hanton ŋa, a do hanqaw tonŋunton ŋa. Idan ho hanan ni kannan xaxay tasawwur ilm, mana tuwaxun sewra gankaxu. Nan miri kan moxo xa ni nga tuwaxun mundunu, kan moxo xa ni nga gollini, kan moxo xa ni nga a kiɲe sere tana, nga tuyindini sere tana, Kan moxo xa ni ŋa tanan na hana tin tuwaaxu ŋa, i go ho hana ni ke ya. Golle su nta ra ga na kaane ma tuwaaxu ɲa na sama. Duna gollen cuwa ni. Silaamaaxun baane duna golle su. An ga na tagandini ya, man na taganden tuwa, hana an ga nta taganden tu xa. Idan duna golle su ga di tuwaaxu ɲa na kaane. Idan ho hana ni ke ya. Hillande Allamatu Saadi ti, wa tadabbur Qur'anin, a do Qur'ana xa ken taxasen. A ga ti su, an nan to Qur'ana xa taxasen. An na mira di, nan cimme Qur'ana di, na tuwaaxu na hanten munda noxon di. Dingira xantano ŋa hube gan kabana ke ya. An ga na duna noxu su ya, Alla tadabburu ɲaana Qur'ana di. Sere ga ra tini ke maxa ra, an maxa ra, yani, tuwaano be no an caxunten ŋa i kasetunu ŋa no, kun ŋutu, an na kun terinka. An nan taxasi digaamu ku noxon di, an nan cimme digaamu ku noxon di, an ga xeerin kitti noxon di. Sahih. Wa dhikrillahi, daru sigindeyra, nuskha be ga o maxa. A do Allan pinkonŋe ŋa, xa nuskha be ga ni, nuskha siren ŋa. Wa dhikrin, a do hinkonŋe ŋa, lillahi, Alla danŋa ni. Ke ya ni nuskha siren ŋa. A do hinkonŋe ŋa Alla danŋa ni. Wa dhikrillah, a wa gemme xa ke baane an pasoŋante. A do hinkonŋe ŋa Alla danŋa ni, bi huduri qalbin, ken sikkandi ŋa xoni. A do hinkonŋe ŋa Alla danŋa ni, ti maniya, ti sondome hadaren ŋa. Idan, a do na Allan pinkonŋen xa ga koni, n xa na koni ti maniya, ti sondomen padaren ŋa. Nxa an ke ŋa Allan pinkonŋe ŋa, an condomen ɲimmen tana ŋa, xo an ga ŋalli ku benu ga tini Allan pinkonŋe ŋa sasa. Yani sugano ɲanta, war ni xibare su nta Allan pinkonŋe maxa. I kun maxa lada ɲani wa konni tanni. I na saage ken xilli xadi ti Allan pinkonŋe, an ken do suge ɲana me. Masalan, ku benu ga taxono a ɲa yorime yo a ɲa, i ma yorime yo a ɲa, i siginto ɲani i daga me. Ho he xallen konni maxa di xannen da hutu. Kuna suge ɲe ku anti, amire menti di nanti na Allan pinkonŋe ay. Idan Allan pinkonŋe an ga na ɲa na ɲa ti mani ti sondomen padare. An ken na hay sallen palle. Subhanallah, 33, alhamdulillah, 33, Allahu akbar, 33. Kamandin na timme ti la ilaha illallah, na wara la garenga tabe tu intengani. Yani, sere ga de a killu men tara, ay gonu maxa imme, i nene ken ta tammu konni. Kitte ke anda na kundu, kitte ke dan ken ta sahini. Kebe ga sahini nene ngara kebe koni, ken ɲan 33 yi. Xa ŋa na ti kundu, subhanallah, ta bana ken da 15 dangindi kundu, bane an ca hene modi go. Anda gon ta bane ya. Ha, ke jonŋe be hakene kay gonu ŋa na konni, anti ni hitanani. Kiyanta. An ga ra haqqe be ko tanne ni ke, ken ɲan ca hene. Taban, an ga i nan kitte ko hoy ɲoxo ɲoxo ke baraje ŋa nda din, xa baraje nan da ŋa na di kamma, an ga na ɲaŋi ɲaŋi moxondi, xa ŋa ma ɲaŋi ɲaŋi moxondi xa. Idan ay gonu ŋa i na kunda ta ni killu men tara ba, ta ay gonu ta fi ga dingira be, an ga na ko sera ta la ilaha illallah. Idan sondomen padarnte heti. I sondomen padarnte. Ay gonu ŋa ta xalle mu benu ga tete ŋa misiden noxondi. Kunga duguta ta ga duguta. An ga ɲina ken killu men tara na kunda tan. Kuttu ŋa na duga ga ga na a timmandi no ŋa tan. Idan a koni ti sondon padare ɲe. Allan pinkonŋen ciyo sa a koni ti sondon padare ɲe. Ke Qur'anan xaraŋe be hakene ke ga da ɲa sanga i ga tini soron nan daga kawma mena Qur'ana ɲankandi. Maka an ga tinto Qur'ana yankandi. Ho daga honni a gara Qur'ana dita. Kiyani Qur'ana ma yanka. Ku benu hakene ke i killun ta do Qur'ana xaraŋe ya, ku killun na do kannan xa ga kama kebe ga di gira ga kebe kinni. Suge ɲani, xaraŋe heti. Hu, ke bane ni xalle ŋa tan, hu, an ga ne ba ko sera di kawma me sadaqallahu alazim. Alla gonda tongun ko nin kan ke ɲama Alla digan kan ne ke kara. An ke nda, an da honne a kule ta na daru ɲille illata. Hara ga gana mu manya gara lesilinta ga dan ke kefare ndo sahabanu Makka hinantina Qur'ana yankandi. I ma balawunu li, i ma tinka hina Qur'ana yankandi. Xeerunun xari, i ma tinka hina Qur'ana yankandi. Idan, a ga ma Qur'ana me ga yankandi, a ga da ho a ga ra nan canki me. Kebe ga da ga da ga sunu ɲi ga ti barke, a ga kundo barke mara ga nta to kono ka. Sahih? A ga da mari diga mara ga na to kono. A ga ga sunu ndi a ga da daga. Dingira ɲugo i ti sere ga we gille, nda tumana a kamanda kayti ɲarti katti ŋa nanti na le Qur'ana yankande ŋi maxa, nta da ɲambi maxa, o kunta daga na kun dingira no ya. Qur'ana, Alla digan xanne ɲani, harfi bane baraju 100 a di, nxa Ke fare ŋa da xara xara moxo be do na xara na kundu ɲa. Ay kundan ka ɲampi maxa ti Alla. Killi hado ɲa hay gari katti ŋa de, ku benu ga xilli nanti Modibo walla fo tana. Hausa ɲaana kama ŋa. A ri a ni n jargi jarginden ken pa, ti ti hi be ga no ŋa ŋa tu hana, n ti nta ken tu. Ma daga no nta tu. A ti go ke, Qur'ana ke, hizibu hilli, hilli, hilli ke yani. 30 heti wa. Ŋo dinu ŋa na xiri jaman kuten xa xilli na basun tonto a kalla xenŋa. Ken paxati mani na no, a na xalisi ɲa wori no, juzu su joŋaden ŋa. 1000 walla 2000. A na ken ɲa wori no, ho ho joŋaden ŋa. An ke ŋa na ke wutu, an ŋa na xarana daren joŋade, an ŋa na hibe ɲuno, an na ke lanji bande. 1000 a ga no ma, 2000 a ga no. Ken do a ga ke be kinne, i ga taxandini ken peti bane. A ti ke a na no. A ti soro yogo na daga na i ra karago me wutu. N ti a karago me wutu, a ti, yo n ti sa tene xarana ti ga na xalisi n buga di na saxindi batten. Kayfin ni ke ay. Ken palle, i nda dugu tabira me a ga ke be kinne a na kiniya. Ma soro hilli ga daga na gajano ŋa, a ɲa woy be xore i do me na xane no ŋa. Modi nun do xoni. Do xalisi ke batte. Ma daga do on pinye. Xarni gaja da yade. Idan, ikhwanu, ku heti Alla n pinko ŋi haqiqan kamma, Alla n pinko ŋi tuku. Alla n pinko ŋi nangara ke be ko nuti sondo men padare ŋa. Alla darunta o ŋa maxa, n ba konni Alla dangana. N xa sugen xawanca wallon ka wala da ɲeni. Juma ŋuro na me ka me kula da ɲeni ke gello kismanu ke. Sasa nta xa kum maxa Alla n pinko ŋa na xa kum maxa o kismanu ke ɲa ɲana. O habanu ke ɲa ɲana, o ku xa ɲana. Idan Alla n pinko ŋen ni ke, a ɲimme an ŋa Alla n pinko ŋen ɲana an kompen da, a ɲa xa ɲimme nta tunu an ta ŋa i na ɲa. Ko na tunu. Warna Alla n pinko ŋen carti go i ta nan gule tay. Bilaks, an na xuxundi me a ya sirenni, du koyen do fo tana maxa ra noxondi. Idan, a do mani, a do Alla n pinko ŋe. Sahih? Ti mani a ti sondomen padarayen ŋa. Ken ɲa ni Imam Malik, rahimahullah, a di xaranŋunden ŋa me ɲan tolli na bunu ta dantanto, a do xaranŋunden ŋa me a ma kutu. Warna a do Alla n pinko ŋa ɲaana no, me a sondomen padarinte ɲaana. O ku du me no hay kene, ɲanto ken nan poy. An ti na hari siyanŋe ŋa na toxo tugina ŋa, an na maxa darsun kutu. Warno, Alla, an ti na duru hewo. An ga sasa gabiyano ŋa, siyanŋe ke be Rabbul Alamina ga da taga, i da ken xaɲa ti duru he. Siyanŋe ŋa na tuga gonu ŋa ma yere, ma lume yere, a ti na i da dabare ɲaana a giri ma kara na li. Ke siyanŋe a na dangi Burkina yi, na li ma yere. Ha? A ken ma tugira su kita ma yere. Ha? Kayfi ɲaani ke ŋa diga mara na daga ma France wala Amérique wala ma Zaïre xoni. Kun xallatu dinan tere xoni. Ti duru heti ken xa giri ma kara na li. I ta yugonu sirimi kare wo ke ani maxi tete ŋa i birondi. I da siyanŋe ŋari ta anti noxo yi tanane, xa direnda wate ti duru heti ke. An ga ɲini karan ko ɲe gara xi dangani. Yani an ke ŋa kara, o kara tu mana ti ke, an ga tu nanti sunna gumu ŋa kara, ku benu ga n xota ŋa. Kara sunta ke ɲa moxo di, hara ga na an tu ma ŋa ku benu kamma i ga no. A su xanta ke ɲa moxo di, soro suru ŋa no ŋa. Yani turun xawancan ɲani. Jununu fununu. Turun xa ga ni noni gabe ay. Ho a da xallen na walla in kolla yonko ɲi. Ho xallen na walla kayinde ɲi. Ho xallen na walla katunde ŋa. Ho xallen xa walla n cika duna siren cudi. None nga be ɲani. Ku benu ga sunkutu mun kamma, i bane heti turuntoy. A karandindi kundi, a ken ga ha gabe ɲaana non. An ga tu ke xa xoto moxo buru. Idan, Alla n pinko ŋen na ɲa ti maniya sondomen padare. Amma ga ɲa ho an ga konni kundun ŋa sondon padarinten tano. Sahih. Walakin sufiganko ŋa kebe konni ken ŋa gelli sawaban tanay. Ti kun ŋa Alla n pinkon moxo ke, ken ɲa n pasasuya, ti na sabu ɲa sufigankaxu, ha? A do ku benu ga ni silaminu ŋa sufiganko ga he, o misalen ni kannan xaxaya. Ti xoyi an ga na teke dabarini na teke. An ga tanta a ga jana wa. Ha? An na ga jana hana de. Na teke. An ta ga jana, a dabari moxo ɲugo. Walla ken ŋa he an na mani, an na taxundi, an da kato biranbe, an na yonko, an na teke bugadi. Idan, i ti tembora ke, a ga tun kebe da na teke, tembora ke. I ti ken ɲa ni sufigankaxu ŋa, kutte ke ni maniya, kutte ke ni ɲaxa ɲa ni. Walla ken ga he, tembo, sufigankaxu ŋa xo tiga hunce kutte ke ni korome ɲa yi. Sahih? Walla ken ga he, kebe ga ni sufigankaxu ŋa, a na xo semben do haqiren do yonki ɲa, kutte ke ni maniya ci duro wa ni. Ti sufigankaxu ɲa ni yonki ŋa, a ya ni lullan xaxa ya, a ya ni haqiren xaxa ya. A ga ntandi a ɲeme. Ci duro a na ŋa. Idan, i kun maxa sasa, sufigankaxu ŋa nta sere su maxa ɲa turunten ŋa. Wari ni i ma ta ya ni haqiren ŋa. Haqiren ŋa na bugu sere be dan ni maniya. Idan, i kun maxa sasa, sufiganko ku ɲa ni maniya, ku ɲa ni haqiranto ya ni silaminu ŋa. Idan, o ku tun ni maniya. Idan, a hake moxo a di. O ku wa ti nan da diinan ni kannan xaxa yi, fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahabanun ga bire diina kebe kamma. Ke ya ni diinan ŋa. Diina kebe, faren ga xi tay, Alla ga to ni batu ti diina be, ken diina ni. Amma an ke ŋa daga na kebe tana wutu, ken nan ken xada me xawanca xalle. Yani a digamu konnin xaxa cu moxo buru. Ma sufiganke ɲugo ga sikki nanti ku ɲirdunŋa sere be ga ma wutu an ta ro no arjanna. Ke ti kayfinŋa. Idan ho ho go maxa irdunu ŋi maxa, i sunu sufiganko ɲa, i suna du xilli sufiganko ɲa. Irdu ɲaga ho ho maxa suni maniya sufiganko ɲa ni. Nxa xulatunun xano ŋa, kemparandangano xano. Idan, wa dhikrin, a do hinkoŋe ŋa lillahi, Alla danŋa ni, bi huduri qalbin, ti sondome hajaren ŋa, wa tafakkurin, a do simmayen ŋa, fi ibadatin, batiye di, wa ihsanin, a do hisiron taxundi. Mana, a do nan cimme xa ga di, Alla batiyen di, a do nan cimme Alla hisiron taxundi. Ken maniya naxatandi. O hana na tuwaxu ŋa na ken sewragan kaxu. Hillandi na Qur'ana taxasi, sikkandi na Allan pinko ŋa ɲa ti sondomen padaren ŋa, sikkandi ni kannan xaxay, nan cimme batiyen di, a do mani nan cimme hisiron taxundi. Naxatandi ni ke ya. Ikhwani, hadamaren me, an ga tanga sututa, ken ni turuntaxun do haqira lampuntaxun tagumanceni. Nan cimme batiyen da ni kannan xaxaya, mana bati sahante. Xe fare ŋa ra bati moxo be kinoyi. Nan cimme na ken ɲaxe mundu nan daga xarlanu ŋa na tu. Na kaseti sahanton ten ga tuwano benu ga ni tuwana sahanton ŋa. Sunna gumun ŋa ni ga tongun kamma i ga ma ille hana. Jiba gume mi xobo diga e mari bisoro gume ni xobo. Inta wurdun pora gana, i na kannan xaxaya, ken ni halalen mun. I wa tongun konni. Kun ga ra bati moxo be konanda ŋa nanti xe fare ɲa Alla bata kunne na batu kundun. Ken palle, a do nan cimme hisirontaxun xaxa di, hisirontaxun ni hillo ay. Ho hana hisirontaxu, al ihsanu fi ibadatillah, hisirontaxu Alla baten di. Hillandi al ihsanu ila al makhluqin, hisirontaxu katta tago honun ŋa. Hisirontaxu katta Alla baten ŋa, an na Alla batu xo a ɲaxen ŋa, ko xe fare ŋa ra ko moxon be. Alayhi salatu wassalam, an ta'buda Allah ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. Gellan ke ŋa na ɲa ŋa nta ŋalli, a ke ŋa ŋalla. Idan yere, o axiru ɲugono, jamane ɲugo ya, jamane toxon konne malinŋo, o ga haxati be di. Ida tuwaxu yugo kini ŋa, wajibi ɲa ni minna konere. I ti golliranu ŋa no ŋa, a do kanu ɲimme wa di, a ɲimme a na a ronan noxun ŋa. A ra ɲaana ke yere ga ni gollira ɲa, an ke ɲa xalle ga ni, an ŋa masinu lono yere, an ŋa kameranu do hoyinu ŋalla yere. An ŋa daga na jamane yimme tana yi de, nxa an ɲaxe ŋa n gollira ke gollano nano kam moxo an ɲaxe ŋa su. An ŋa jamane yimme tana yi. Sere be nda siga laxe ŋa, an ɲaxe ŋa kama ŋa nanti karsa wa laxe ŋa. Ay uri dunten ŋa din xibari ti haqiqa ŋa. A ti sere ga jamane go, jamane konne mali ŋo xo ŋa da koni moxon be. A kan ŋa jamane tana yi. Nxa da ken moxo dabari. Na toxo ken jamani late, jamanu manime, manime i naxa. Hayano ŋa daga siga kan laxe ŋa, xusan taxa da ken jamane polisunun xiri. Nanti i kan ŋa ke dingire hayano cigino ŋa, a daga katiya, i daga nira. Yani, kay fin peti ke ya. An ke ŋa ma jamane tana yi. An ɲa, an ŋa jamane tana yi. Yani, masin ɲa ni, himugun tampi heti ke. Yani, o ku mon talbe ko, hari ganna masin biga ya ga mundu ken nan no. Yukum bay taxunu ma luto ɲeri ma debi late gono gurumera walla kenga hema. Debe go koni doru ŋo, debu benu ga latu mo buru. A na ti an ke ŋa ho ɲaana yere ti ke tuwaxu ŋa su di, a ya xentanga doro ke be ga ŋa ntatu. An ga le hala be da ntatu. Yani, xafu ɲani ke, an ga na tirindin ci kamin taxu na ranta ho konni. Ku xa giri na yaxe mundu masi ŋa an ciginte ɲa ga na tini ɲaxe ŋa, ŋa an ciginte ɲani. An taxunte ɲa ga na yaxe ŋa. Dorkin paso be ga ŋa yaxe ŋa. I ganda ke a yaxe mundu, ke ɲa pasonte dinante i go walla alle. I tan duna daga kane ke ɲa moxo di sasa. Nan toxo jamane tana an ga na programme an ka walla an bitigi walla an pube tana masinu ku ga maxa. Sere be ndey no an ɲaxe ŋa kamaŋa. Idan o ku xallu, i kunna boronŋu ɲa noxondi, i mene waxite na kona laxe ke ya, an ta tu sere be ga laxe ŋa. Ken na ti wanke mpincutu malumere. Yala man jamba wa, ay mera ke ke hibe gana an ta tu, nga wanke mpincutu mayre. Idan, kusuna mani koyini, fare alayhi salatu wassalam, na digamun cembendi. Har ku ga mari faren digamun cembente ɲen. Walakin ŋana haqiqa kita hube gin paki gan jidini nta ballay. Idan Allah batu xo a ɲaxe ŋa, gellan ke ɲaxe ŋa nte so a ke ɲaxe ŋa nke ŋa. Maka ayeti. Idan ken koto da misale ɲa ŋa gollini sere maxa ɲaxe ŋa yi. An ga moxon curondini, manta moxon curondini. Gellan ɲaxe gante ga an ga tunantano ŋa ken koni yaxe ŋa ŋa, kan ken xa yaxe ntay. An ga moxon curondini xadi manta moxon curondini. Idan baten na kunda mona dabari a na surondi. Bati gabe a di i kamannu honti dangani tampe ga sumi gabe ano xo fare ŋara ko moxon be dullen do daxumbane ani dangani sumendi. Sallana gabe ano ŋa girnan xenne ani dangani barajen ti dangana noxon. Sahih. Idan naxatandin ni ke a do nan cimme batendi a do mani a do hisir ɲangen. Nxa simme batendi a hiti gayna kebe ɲa sasa ŋanan nara na bati moxo go jonga ti xa mawludi ɲani ke walli ziyara ɲani ke, ke hiti nan cimme bati moxo di. Ay ke xoni da hakra la sire ŋa ro kisma ɲi sere xore ɲi bo hari kankoro ŋa da sere go kita ga daga no ŋa kammelli walla sere golle minen ŋa to a ga daga tega xaburu ke, ale mine ke saha i wa munda saso na kisma xaburu ke juranden jonga kundo kundo anke mamiri batiye da anke miri bidi ando illa kapenya kidlendi. O sene batiye ɲa kamma anke ndanke hiti batiye yi. Ke toxo ɲani bidiya walla hilla kape gellanda ke ɲa hilla kape ndar janda kama. Ken palle karagandi Allamatu Saadi ti, a do simmenŋa wa khawfin, a do kanneya, min zallatin, gelli maniya, gelli futundiya. Zallatul lisan, azzallatul, Arabun xanne lugandani kannan xaxaye, as-saqta. Kenne a kenne, wal khati'a, a do futunde. I wa tini zallatul lisan, i wa tini xadi faltatul lisan, i wa tini xa xadi zalfatul lisan, ani kannan xaxaye, saqtatun ma lam yakun yuqsadu talaffuza bih. Serenga an ga na hutuxuna digame go ko, i wa tini ke da zallatul lisan. Nenen putuxe. Sahih. I wa tini zallatu qalam, mana sabqu qalam. An ga sahandini, an kusanta ga futundi na hoy go sahanu koy go, i wa tini ke da zallatul qalam. Idan yerani kannan xaxay futunde. Sahih. Wa khawfin, a do kanneya, min zallatin, gelli mana, gelli futundeya. An ga na ti dirgisane, a kunna ti dene. Taban, sasa kama futunde nda kita mani di. Terende nga n xawa ɲa moxo be di futunde nda kita ke ɲa di. Ma ke ya he, a bugu terende ke ali halan nan daga ɲa moxo tana di. A xo n ke a ni n diga n ciren ko ni n buga di nan daga o tana di futunde ndin xaxa kita. Teranan xaxa na ke ɲa moxo da, ken do terende ɲa ɲime sasa, sa xa muɲendi. An ga tu terenden xa bugi ali hala timmanten di. Idan zallan ni mani al khati'a futunde. Wa isyanin, a do mani, a do kutaye. Idan mumini kome an nan kanu gelli futunden xaxa ya, kudo futundu ɲugono ano ŋa i ga na toxo gabono ala garu i wa n baka silamaxun di. Sahih. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan an ga na n condomen ŋa la xo a gari moxon be, toppoye ɲan toxorna, an ga na junubun dabari, toppoye ɲan lo nan condomen ŋa. An na saga wotana dabarini, toppoye nare lagaru, ma ho binne ke gara su ko manten logo, loran taxalle manan kaxun dangani kattan condomen ŋa, man ga na tubi xalasinte ɲa ɲa Rabbul Alamin a na hinnan ŋa. Sahih. Idan wa isyan, a do kuten xaxa. Nan kanu futunden ŋa, a do nan kanu Alla kuten xaxa yi. Aw ta'ammulin, walla ken ga he taxasiyen ŋa, li sifati rahmani, tunka hinne yurwanten maxan kutun dangan. Taban, nan cimme Alla maxan kutun ni ken xani hoya, kebe ga seren kiɲa arjanna. Warni Rabbul Alamin, an ta ŋalli duna di ho sahanten kam. Sahih. Walakin sasa, ikhwani, al-ibadiyya, Hankan ni yadi ga i na ke haqaralla yan basasa. Al-Ibadiyya, in gaba minna, ke Masqat. Masqat xoni. In gaba no ɲa Oman. Jamanen toxon ni Oman, hoyen ni maniya, asima, capitale ni Masqat. Sahih. An ga tu o soron daga xara no ŋa. Nto a xo ŋa di, Gambian ko ɲugona xara no ŋa sasa. Ala kulla, i mufti xoore ɲimme toxon konne ma ɲa, a na Ibadiya xu ɲa kamma. Ay, i mufti xoore 30 sine kana do Samat Cheikh Bun Baz do mi me kittadi. Ibadiya xu ke kamma. Sahih. Idan har sasa gadi yugo ke tuwana ɲani, walakin a ma giri dan ke haqaralla kamma har lenki. Ibadiya xu ke a na ke ɲa kamma. Idan o dangi al-Ibadiya gani ke be, yani ke be gani tawhidil asma wa sifati wi ho gabe illana, nanti Alla wa ŋalli manta ŋalli, kunna karungi maxa, Qur'ana ni taga ho ɲeyi, walla taga ho yoti, ay maxa nanti taga hon xani, wal iyadu billah. Idan kuwani maxa, ay ŋa seda sine ɲugo irima, o jamanu ku yugonu di, i ga haqaralla ke yambana moxon be. Idan ke manan peto da jamane bonondi walla da hotana ɲa. O waxinu benu ga no ŋa. Tabani waxa terinkana wuro saxa gana darsun dabari. Waxinu ku benu ga xarana no ŋa. Walakin o da koni dangani. I ni to a xun mundun xa aqidan bangena du kisiya. Na sabun ɲa i mufti xoore ɲimmena ke a kamma. Al-Ibadiyan koni. Sahih. Ku benu ga ma hamina simmana Shiyanu ɲen warni. Ay gonu ŋa kittidi, walakin Ibadiya xu, ado Mu'tazila xu ndo Shiya xu ndo wotana ɲintinta, ina, ay, kuɲani maxa non. Sahih? Idan Rabbul Alamin a maxan kutu, sere gana ta anna sasa Alla tuyindiya, yala anna tuyindine kammo. Anna maxan kutu ko a konni, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Idan a maxan kutu ko an tu konni. A da kammun taga, a da ŋuɲen taga, a da ke taga, a da ke taga, a da ke taga, a da ke taga. Maxan kutu ɲa hakene kay, ayani kay, ken ta haqqendi, ken ta haqqendi, a senne ŋa baka kay, ken ta haqqendi. Idan a maxan kutun ni kay. Konun da kutu i haqiqa ŋa ahli sunna wal jamaa. Kebe ga du xilli nanti na i ken peti de, har ku itinini ahli sunna wal jamaa, Ibadiya daga na itinini ahli sunna wal jamaa. Ma, i na ken ɲa konni. Sahih? Taban har Shiyanun pay gana lenkinti itini na faren tunna ɲa kamma. Ha? Idan ku benu ga hon kamma, ho kebe faren di sahabanu ga bira kamma. Ahli sunna wal jamaa kille, aqidatu salafiyya. Ku benu ga kempo sahanten kamma. Ala tariqil jadda. Idan ku kamannu ɲanda, ku benu ga jaddan kamma, ha? Ku kamannu, insha Allah, sun kason palle al jadda, warni sehe ɲa kamma, i gonu nda simma digan kurumbani ke sasa. Ha? Walla sangawlin digame ani la, ke wano ŋa dalla. Al jadda ni kannan xaxay, الطريق الموصل للمقصود، ولا إلى المقصود. Kille be ga, kille telengonte ke be ga an kiɲana minna, an kiɲaran, an muri dingiran. Idan aljadda ni kannan xaxa islamaxun killi sahante be ga an kiɲa arjanne. I ga na ta anta jaddan kamma, mana anta killi sahante ke kamma. Sahih? Ha? Idan sere be ga da ke hatanpanci sere, Docteur Bakr Abu Zaid, rahimahullah, a ken ŋa ke hatanpanci ni moxo sere, jaddan ni kannan xaxa. Sahih, dalilun xanun ŋa, yani gelli Ibn Atiyya no haxatini tafsirin kitabun di. Ku digamu ano ŋa, ma i goro na timmana sangawli ani ku i lenki. Ha? I ga na ti salafiya walla jadda walla al sunna wal jamaa, kuni kannan xaxa tongun killi bangante, faren de sahabanu ga da Alla batu kille ke be kamma, kiyani, kille ke be ga an kiɲa arjanne. Na jika hani. Idan, aw ta'ammulin, walla ken ga taxasen ŋa li sifati rahmani, tunkan ŋa a maxan kutun dangani. Wa tanzihihi, a da senunden xaxayi, an jami'il uyubi, baka woybon cu su ka humanten maxa. Na Alla senun baka woybon cu ya, wan nuqsan, a do naxasun cu su ka humanten. Sahih. Idan hinu benu ga serentin tondi na Alla ya, Allamatu Sadi hayna kunya misalen ko nan dangani. Aw tafakkurin, walla ken ŋa simmen ŋa, fil qabri, qabrun di, wa ahwalihi, a do ali halanun ŋa. Qabrun ŋa ali hala gabe a dangani. An ken ŋa na ŋari kundu, ya na ŋa na siga yimmen di, rubama an ŋa ne xayi, walakin ke be ga noxon di Alla bane a na tu. Ho a di imbe ŋa kamme xaburundi, yangan xase ŋa kamme, ho xa da nemene arjanna noxondi. Idan xaburundi alihala, nan jimme ken xa ga di, ken xa gelli honŋa hube ga seren tintondini maniya Alla. Ken ɲa ni da illa nanti Usman bin Affan, Dhun Nurayn. A ɲi, taban wuyana ɲenen, xa nda sigi xaburun kamma, wa wunu ma gari sin xenca hinde. I ta dangani ke xa ga ni kannan xa ga yi. A ti mani ni wundini warni a ya ni mukken bisimilla ra hananga. An ga na xeeri kitano ŋa, kebe ga kane an xotay xeeri. An ga na bone ga kitano, kebe ga kane, yani, o ga na ta kane mana, kebe ga halle. Kebe ga halle, ken nan bonontay bonay. Idan ke xaburu be hakene ke, ikhwani, Alla ga na ɲo dangani war laqe, gelli arjanna war laqe ɲugoy. Ken ɲa na Allamat Saade, a dan ke digame nan cimme xaburun xibaren di, ken xa ni sababu ay sere, a ga mani, a ga ɲaana nan tintondi Alla. Warni, an tintondi Alla mani, an ga daga na gollu dabari, gollu benu ga an tintondini Alla. Digame manan ni ke ay. Allamatu Saadi ti, aw yawmil qiyama, walla ken ga he qiyaman kota, wa ahwalihi, a di i kanne. Ahwal, i wa tini hawwala sibyana, afza'ahum wa akhafahum. Sere ga na lemunun kanu, i wa tini kan moxo, hawwala sibyana. Alhawlu ni kan nan xaxay alfaza wal khawf. Mana kanunde, na seren jotindi na kanunde. Idan Arabun xanne ke a no ga tini an na damiru mugumedi. An ga nta damiru mbakamedi, an ga na sasa. Wa ahwalihi, anti aw yawmil qiyamati, wa ahwalihi. Sasantini kan maxa di ari halanke ya ga nta sahantenga, walla kitabe ke tangante ganti ɲimmendi. Idan xarlemma a gellampo hana ŋa an na harfu ko a dabari. Yani an na harfu kutu, makharijul huruf nu, harfe be ga bakka noxu be. Warna an ga ma harfu ko a hame, an ga daga na hokko moxo go da anta kundunga. Masalan, sere gabe hakkeno ŋa i Fatihan ca hante heti. Ha? I Fatihan ca hante heti. Daiman ke ŋa ken ko na almaminun dangani. Gella a ga lampu hi tana de. Xa ga du doxoto kebe ga ni sallen kitu ŋa a ga na kuntanga. Salle ke xawni kitu, xa daga du doxoto. Hari yaxun kite, waranden kite, gaganden kite, xeyen kite, a ga nta yaxe tu kenga. Salle ke be o ga daga waray, a ga ken dabarni, xa da ken xawni kite ɲaxen mundu. A do Fatiha ke be a ga xarana. Juma misiri xore go ntalla di, ke juma be ga dangi. Almamin Fatiha na xorna, xarana kan moxo. Gayru. Ru ɲani ma ri ɲani. Ri ɲani. Idan ke ha misali a dangani kubenu a ga di i bonondi Rabbul Alamin a ya na kentu. Kemme misidu xore. Yani ngati kemme misidu xore, sere surante tinin kore katta ke misidi ay. Misidi yani nke ga salla di juma danginte ka xoren ni jamane ɲugo gelli duna jamanun noxonde. Makayeti. Walakin kan dingira ni la, ɲimme ana kentu. Ha? Idan, yere be hakene ke, alhalu wal alhalatu, nuhatunu maxa nahungumu, alhal, a ga manna ɲa muzakkarun ŋa, a ga manna ɲa muannasun ŋa. A ga manna nti alhal, a ga manna nti alhalatu. Idan, alhal, ken mani alhala. Alhawlu, ken mani ya kanne. Ken mani ya kanne. Qad ahalani amruha. O sha'ir nga kon moxon be. Ayin janen din kanundi. Idan alhawlu ni kanne ɲi. Idan maxa daga ken ɲa maniya, maxa daga ken ɲa alhalan ŋa. Idan a ga na an ke ɲimme be ga ni xaranŋundana ŋa, an ke ɲimme harfu anti bakka me di. Make a he ko ken kota xaranŋana xore go ga xarana. Tombe ɲa ga hohoyi, janya na suya. Ja, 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 ija juli jilati lardu jili jala ha. Nda simma xen bere ŋa ija ja nasrullah. Nda simma xen be wa mali jalimin, e wanta ɲime, min ansar, e wanta ɲime. An kan ko nda ɲa tombe nga ho ja, ja, ja. Anna, yani ke di sere bononde, be su ka humante ŋa tunke, to anin tu ka humante ŋa ndarno. Hubba manga futunde be kam mora me sogni kendin ka ŋa ndarno. Ke manan peti nan tindi bononde, ke manan peti nan tinke xa metti mantenni, naxa siga ben kay me maxa. Naxa su ɲangaba timmo benu gimma. Walakin kuni ho banganto ɲogan xawa me nuxudun xullaxunu tiya. Almami xora gabe hakene no ŋa, ku benu ga sallina halle Qur'ana nan pasiya. Idan, nke sasa, nke ma tona mbuga almama gunnin kankana du dogoto lenki be haykene keya. Yala ŋa kontono xarle manne an ga daga na Qur'ana ɲugo xara ke maxa, walla haran na xiran noxo ŋa nan xaranŋundi. Are illa de ku kasetunu be haykene ke Abdurrahman Sudesino, hafidahullah, ado Sheikh Shuraimuno, hafidahullah, nan daga Salah al-Budairu ne, Sheikh Ali Jabir rahimahullah, kundi menu daga na. An ke lanta har kun xaten kana honne hoxoto ku kun nan telenga maxa honne. Har dingira xoto ku kun na telenga maxa honne. Har sanken na kunda, o ku sare na ɲa almama ko ɲa da an Fatiha ma ɲa. O kulli nan xara, yigonu na Qur'ana duruso noxondi, har sanken Fatiha ma ɲa. Du walle ɲani mamanini. Idan himpa yere, a ta jina almaminu ku, in cage do hallo kuma timbuga almama gonde la, in toxono an kini moxon curondi. أو يوم القيامة, walla kenga qiyaman kota, وأهواله, ado mani ada akan nun kaxaya. Warni nan cimme qiyaman kota, ado kanne be ga qiyaman kota di, ken kaxani mani, ken kaxani ho ayi, a ga seren tintondina Allah, nan tintondina Allah mani, warna anga golle go dabarni kebe gan tintondina Allah. Ken palle Allamatu Sa'di ti, rahimahullah, a ti, أو في الجنة, walla kenga he, nan cimme arjanna di, ونعيمها, ado arjanna nema, Rabbul Alamin, anda fonnan ciraxunda ga kamma, ado sarno, ado kapallima, ado bonconga, ado yaxuncu su ko humantenga, ado o xaranmoxonu kubenu, o ga xireni danganti fasongontaxunga, ando o taxuranɲa Jannatul Firdausiya, no arjaxa hayndenga kata yesonga jalla wa ala. Walla ke ŋa nan cimme arjanna di nemandi, ke xani maniya, ke xani ho ayi, a ga seren ŋal ntintondina Allah. Warna anga golle go dabarni manina nonga, a ga ntintondina Allah. Ken ɲa ni sahaba kallangunte wo ga gajanŋen noxondi tamarunga kittende ke farenga sehe. Gajanŋe noxondi sedin puraxun pasongontaxu xeri be ga arjanna noxondi. Tamaru benu ga kittende a ti ŋana bire maɲa sedin pure minganda ku tamaru yiga. Ken na latu moxo bura a da tamarun cedi, a jokiro gajanŋe ŋa da sedin puraxun kita. Ko ani yugunga. Ku xana arjanna munda. Idan nan cimme arjanna di nema ŋa, an ken nan cimme. O linŋunun tabana. Duna da an ke linŋun ni gande ɲe, ke linŋun ni mini honye, ke xa linŋun ni hotanayi. Sahe. Yani on tatini yaxare warni ma ti kusunna gumi yaxare xibaren nan kora. Arna halan. Wa ke ay. O linŋunun tabana. An linŋun ŋa ni ho ndambinne ya ŋa ken kita arjanna noxondi. An ke linŋun ni gande ɲeyi, yani bahuri ɲana ŋa yigen xore ana ni xore dunke ana ŋa. Allah yige ɲeyi arjanna ni yigera timmanten ŋa. Ho ga linŋan dangana, an ga na xanu tanni, a warni an ŋure moxo be ga linŋan dangana. Make a he, an ga yigana giringoten tanga, noxudun kutun tanga, nan tanna noxudun ŋure xantadi. Ma ti yigen timmerenga, an tanga janna. Nan tin konto ternen noxon maxa ken xaxantano ŋa. Ke watte ano ku yo kurante ke gande gana linginda. Ken tano ige ntimmerandi minna arjanna, ige timmante na nonya. Min hon xagani nonyani. Hibe tana gani xagadi nonyani. Make a he. Idan nan cimme arjanna da wan tintondini minnayi. Allah warna ŋa golle dabarni kebe gan tintondini Allah. Ken palle Allamatu Sa'di ti, والنار, ado nan cimme imben xagadi. وجحيمها, adi i kuma. Jahim, imbingere go toxo ɲanin xa, Arabun xannen di, Jahimu ni kannan xaxay, ado yere Jahimu ni kannan xaxay. Taban, jahannaba ngere go toxo ŋano Jahim, ken tuinten. Walakin yere mana ni kannan xaxay, i wa tini jahmatin naru. Sahih, jahman, walla jahman, walla juhuman, amana ni kannan xaxay, azumati, imbenga a kuman xoro. Wa ta'ajjajat, a kuman godobe, washta'alat. Idan i wa tini jahmatin nar, mana a kuman godobe. Sahih, ma a ga tini godobe ɲa, ma a ga tini mani. A godobe. Golobe. A kunna ta godobe. A kunna ta golobe. A kunna ɲa lamu ŋa, kunna ɲa dalinga. A golobe. Silla kun xa. Golobe. Ken da xa le ke a ɲini ho sire ŋa de. Soro illi su kite itayani. Golobe n xoni. A golobe. O kunna ta golobe. I wa tini xa ga di, jahman nar awqadaha. Sere ŋa na imben kumi, i wa tini Jahama nara, mana awqadaha, a da yimben kumu. I wa tini xa ga di, ajhamatin nar, mana ishtaddat. A kuma ŋa na godobe nan xoto. I wa tini xa ga di, jahmatil aynu ishtadda humratuha. Yaxe ke dumbe ŋa na xoto. A ɲaxon dumbu, dumben xoto. I wa tini jahmatil ayn. Sahih? Idan, juhum, a ni kannan xaxayi imbin kuman godobe. Yani, juhum, ken ɲa tene masdarun ŋa. A ga ma arabin xa masdar an nanti kan moxo jahman, walla ken ga he jah, haw kebe hakeno na ɲa sukunun ŋa. Walla ken ga na ɲa fathan ŋa, a gemme. Jahman, walla jahama, walla ken ga he juhuma. Juhuma, kusuna masdarun ɲa, a ni kannan xaxayi imben godobe. Idan yera ga ti, wannar, a do imbe, wa jahimiha, a da godoben ŋa. Goloben xoni. Mana kuma xote hube ganta godobe to, a da kuman xotoyen ŋa. Sahih? Idan ke xa ga nan cimme ke xa, a seren ŋa lamaniya, a seren ŋa la, an ga tintono katta Alle. Warna an ga golle go dabarna an ga tintono katta Alle. Tunka ɲugo ɲugo dangi kebe ga neme ti dunai. Rabbul alamin a da warja ga le ɲaxarin bane, lemme tananta maxa kenga. Tunka ɲugo ɲani. Kele ɲaxare a hammin cuni hinu hilla i ga marande kebe gi maxa kenga sabatin moxon be a do ire ɲaxare ke a maxa suna. Tunka ɲugo ke a hammin ni ke, le ɲaxare ke maxa sunata. A na sugano ndo timindano ɲartini le ɲaxare ke da, le ɲaxare ke ga ti wo hohoy manda konto kenga awa ken kiɲe. Kotay go wuronda da sugano ndo timindano xiri nanti lille ɲaxare ke xidi hata. Warni timinda bane dangani. Ken noxondi xaranŋana yigo ken xadi Qur'anan xaranŋe ŋa me suratu Tahrimi di. Sahih. A da ɲa kini aya ŋa, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Le ɲaxaren ti ku sere xa funu da ku be ndo timini do suge ŋa, a ti ku fu. Xa da tigi tinda ɲa baka ke maxa, nda hotana mugu ke ga heti. To nda ga ide. Ide a ti ku fu i bara. I ga bara biran be a ga ra tu i ra nta xa sikki. Ha? A ta xaranŋana ken tinte, xaranŋana ke saga ko na tin cigi i ga bara biran be. A ti ga ma ho a dabari ku sere xa funun ti dan ke wala. A di kitte lidor ke xannen da ra boxo. A ga ra boxo i sigere ŋa i ti ke xa. An xa ga dor ke xannen boxono. I daga kona habada i talle ɲaxare a yi me di kitte lidor ke na dor ke xannen boxo. A ga ra ti haben da tinda dor ke xanne ke boxo a kudu ina sigi nti njigi moxo moxo i bara nda ɲa ti njiga. Mpaba ŋa ntirndini bane ya. An ni nke munda wa, a ti n na munda. A ti an ni munda tonŋu ɲa ti ya bo. A ti xaranŋa nan da, an ga nke be xarana xara, xaranŋa nan di a yan xara. A ti mpaba an ke ŋa na ŋi nke munda tonŋu ɲa gani. Kawano ŋa, ken cuwando ka kutu, a yimben cuwando ka kutu, yimben cuwan peti bane. Imbu benu go kuma xayre kunna sollundo hoynu ɲabini. Nka katanano ŋa ken cuwanni hadamaren muɲɲay. An ke ma ken koni nke dangani nanti kawano ŋa suwanni hadamaren muɲɲay. A yimben na hadamaren muɲɲa bini. A community kuɲɲay. Suwa do hotana yeti, amma ken kinke dangani. Awa ti na wutu lenkiya. Na wutu hakene dingira bay. I gandi sire. Tumay sire, i nta ken ɲaana xadi, mi ga nda tu, ka ke di yala i wa ɲaana i mbe ke suwa, i mi nta ɲaana suwa, i ɲaana arjanna dun ken ɲi. Kun ɲille baki mendi, hadi baten jonga ken kundwa ma faten garne. Yan ken ɲa no ko tinna tadabburu ɲa Qur'anu di. Na tadabburu ɲa mandi Qur'anu di. Ma ke a he. A go gundugan ke go, aya nga gara. فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. Suratu Yusuf di. Gara ke mugi taronda tanti mani. A ti فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. A ti ke di hadamaren digame. A ti mana, a ti warna wa Arabun xanne luxantu. Arabun xanne luxa, a ti ke di hadamaren digame. Hadamaren digame ti ke. Idan ken ɲa na tadabbur ɲa wa seren na hana. Idan nan cimme imbe ŋa di kuma ke, ken xa ga ni ho ayi, ke be ga seren manini, a ga sere, haqiren kinni sere. I da hoy go dabari internet ŋa sina dantanto kane di, na yimben dabari na serello yimbe ke noxondi ti jahannaba hay kene ke ya. Ma ke a he, ke i da koya ti wa soron kanundini jahannaba ila, keni na soron cagondi Allan kute ŋa. I kun ga ra kebe bugandi jahannaba ga na i ke ayi, ikhwani, jahannaba ga na i ke ayi, a ma kan kutu benu gari Qur'ana di, a ma irri kundu. Taban, sere ŋa yimben di, a wa no kuncu su ko mante ŋa nxa, jahannaba yimben do, i kun ga ra yimbe be foton dabari ya, heti bane ya. Jahannaba dunken xa ga do, i kun ga ra sere be dabari heti bane ya. Jahannaba dunken ga ra ɲaŋa ɲani. Ma ke a yeti. A ya xo mbinnun xa ni Qur'anu da ken cabatindi. Ya xo mbinnu, binnu, binnu ɲani. Duna do Qur'an na ɲa ho tana, an ga na ro jahannaba mbinne ɲani. Sahih. Ari riwaya go di tuwanon ce nan ta sanadun lampunte ɲani. Jahannaba dunke hara kambo ŋar ɲaŋa ɲani. I xantun xa ni xadi. Yani ma xan kutulli nanti kamma bane ŋa xo widi gide wala ken xara. Walakin sanadu da'if. Idan ke manan na soron cagunda Allan kute ŋa jahannam. Sere ma ŋa ra an da muga na foto dabari. Sere ma ŋa ra an da muga na kanga xawanca dabari. An ga na hibe to an na ken xawanca dabari, wala na foto dabari. An ga ma kebe yimbe banen ta jahannam, mure xote ŋa no ŋa. Malikanu di mi gando ko ŋa no, jinte ŋa jukin kolla ŋa ke ŋa no. Idan yimbe bane sawa ko hotana. Idan, sere mungu di dan ki hi xafunuya. An cimmene yimbe ŋa kam moxo, an cimmene Rabbul Alamin, a ga da maxan kutu Qur'ana di moxon be. A ga fare alayhi salatu wassalam, a ga da maxan kutu a da sahanton moxon be. To a na sahanton ga di na bangandi de ɲoda moxon be, an cimmene jahannamu di tikke moxo. Sahih. Idan Allamat Saadi, a da hegada hinu dantanto ko a ga ti, ta kaman cimme, as kaman cimme o ŋa ɲaana, ho hon dan minne da ga tin tondini katta tunkan ŋa, ken palle a ri misalun ko ho hana, ken ni tuwaxun ce waragan ka xo tasawwur ilm. Hillande tadabbur Qur'anin, Qur'ana taxase sikkandi, dhikrin lillahi bi huduri qalb, Allan pinko ŋa ti sondomen padarnden ŋa. Naxatandi, wa tafakkurin fi ibadatin wa ihsan, nan cimme Allan batten da do nan cimme hisiron taxundi. Ken naxatandi, karagandin ni kannan xaxay, wa khawfin, a do kanne ya, min zallatin, gelli futunde ya, wa isyanin, a do kute. Wo na katta mani mandi? Tummundi, aw ta'ammulin, walla ken ga taxase ya, li sifati rahman, tunkan ŋa a maxan kutun dangani. Ɲerundi, wa tanzihihi, a do Alla senonden ŋa, an jami'il uyub, baka wa yigo nda man cusu ko manten maxa, wan nuqsan, a do naxasimun ŋa. Ken palle, segundi, aw tafakkurin, walla ken ga simme ya, fil qabri, qabrin di, wa ahwalihi, a da alhalanun ŋa. Kabundi, aw yawmil qiyamati, walla ken ga he qiyaman kota, wa ahwalihi, a da a kannen ŋa. Tammundin ba, aw fil jannati, walla ken ga he arjanna di, wa na'imiha, a da nema, wan nar, a do yimben xaxa di, wa jahimiha, a da kuman xotoyen ŋa, hinu 10. Allamatu Saadi hay ga da koni nanti ku benu hay kene key, kuni simma wiye, sere be nda simmu kudi, wan tintondina Alla. I nan tintondina Alla kamma, warna ŋa ho dabarni kebe gan tintondina Alla. Ken palle Allamatu Saadi, a xo fo anta dangani, yabna Saadi, ya Abdurrahman, ya la ku benu hay kene yawo, i haqara lanna kanya moxo xaxa di. Ku benu ga di sondo mundura xundo kundu. A ti fa afkaruhum, ku i simmaw ŋa, ha'imatun, i simmaw kunu yorindana yi, hawla hadhihi al-umuri, ku hinu tetten ŋa. I sondomo, i simmaw ɲorindini minna, i kun condomu ɲorindini ku hinu a tetten ŋa. Warni sugulandano i da kumbugu i sondomundi, mani ni i sondomundi hibe ga Alla dungandini, idan i sondomu ɲorindini ku a tetten ŋa. I watini hama tayru ala albayti bimana dara. Yelinŋe ŋa na ri na ɲorindi kankan mundi, i watini hama tayru ala albayti. A ga tini yorinde ɲa, walla a ga tini munumune ɲa? Yorinde. I wa tini xa ga di Arabun xannen di, hama hawla shay ay dara, a yorindi hon tetten ŋa. Haimun, ken maniya ismu fa'il. Haimatun, ken a yaxarimma. Hama yahumu hawma, idan hama ni kannan xaxay, a ni yorinde ɲa. Sahih? Idan fa afkaruhum, i simmaw ŋa haimatun, kunni yorindano ay, hawla hadhihi al-umur, ku hinu tettunŋa, ku benu ga koni a di tana. Mutanazzihatun, i simmawu ŋa kuncennu ɲaana, an daniyatil umur, baka hinun pongu ɲeranko maxa, hinun pongu ɲeranken ni kan nan xaxay, Allan kute. Sahih, lenki gara kebe yamba nanta yani yaxa ŋuɲe ŋa, a yani ke, a yani ke, hinun pongu ɲeranken ni ke ay. An ken nan pay no hay katta sunkaso kebe ya, musalsalatun ku benu ga no. An ga ta Alla do kula ga hiyan do ko Afrika do kori kebe do koy be koy, on ta ha miniti kunŋa. Ma ke a he. Xa Arabun kara an ken nan payindi i na tammani me ŋujunun dolari ɲa rono filmu banen di, walla i na miliyonu mani me dolari ɲa rono filmu banen di, sunkason di ga bugandini. An ga kirana sumunun xi wan cugulana, walla an cumunte ke me nan cugula. Ay, i tuwano ɲimme, gelli ga kanna nan kuru, lagaru i da kuren toxone sage sena kamma. Xa hayni musalsalatun ku benu gi bugandini, sahih, i na mani koyini, i go ŋa an ɲaxen lana sangana kan moxo, a ga ntan torono nan toxo taxunu. Yaxaren xa ga n kinarana sangana kan moxo, a ga ntan torono nan toxo taxunu, ma ke an tanon. Warna an ke nari ikhwani, i go nari, yani musalsalatun ku noxondi. A yaqqen do yugo tana taxunu ti yaqqe ke men janga ɲeni ke ŋa, ken ni kuɲiniya, a na escalier laga nan daga setu kamunda, a na ti tiya masala na wurera. Yaxaren xa na ri konpen da ni i kina do wande yaxare tana ɲi baren kamma, i do masala ndo fuleri sangu ndo ho ŋame, an da laxe ŋuɲa a na ti tini haxu toxo, ta di men jan yaxare ɲani, i ke a daga na soron konpen, walle wa daga na wurera, sada haga dugutana xa masala ŋa. Yani na jenen deŋendi, na sangen deŋendi, yaxallemun pilli. I na ɲa me yaxen ŋa suxe maxa ŋaradi. Ma ke ti. Musalsalatun kuni kuway. Idan sunxason payirni xorono du kisiya kuni hiŋuɲeran ko ɲayi. Ay, kote go, Arabun jamanu ŋa xo a ga ca yaxare yaxina daga filmu tourna na ɲaxiri. A haba ta dangana, a ti soron pongu ɲeranke a daga na ke ɲa wutu katiya ti wa ke ɲaxini. An daga sere ɲana mamu kuni soron pongu ɲeranke ɲe. A ti sere be ga dunŋe na filmun tourne ken balla kan nan kay duna di xadi. Inta ta ga balle hibe ya. Sahih? Ay, balaw ɲaŋi sino hilli kanen di. Sino hilli kanen di, Arab jamanu ɲugonu ya. Filmu tournano ŋa ra kayfi be dabari. Haqiqa ɲa kene xo a ga yaxen ginŋa moxon be. Tanpille do ho sange i da ke ɲa dabari i sumunte. I sumunte, tanpille do ho sange i da ke ɲa dabari i sumunte. Filmu tournano xoni. Idan hi, Allankute ni hi ŋuɲeranke ɲayi. A me ho ŋuɲeranken tano ŋa. Haqirante go a ma xara, a ti kote go i do sere go a masal na xara ɲene, i ta dangana a kumpon nan xawe xaro, xa da xa du kisi yugu kuya. Yugu kuna xa xonnu ɲe, ma xa xanu kota bane. An ken be hakene ke watte gana Alla ga gumba nan pate ke gana moti, ku benu ga direne dan batte intar nan ku ɲimme. I ɲe xandiya. Kuna xa xonnu ɲe, nta xa munda. Yugo be ga ɲaxina an xanan ni ke ɲe. A ti ti bane xa di xa, bane xa di, a xa na xa ho toxo siri de, ku benu ga terenkene halle, maxa sima marantan balani ŋa la, digamen ga hamini moxon be ani. A ti ti bane xa di, i ga di hajun kita ŋa ta bane te wa ɲa xandi. Sangane go ŋa di hajun kita ŋa ta bane ta ɲa xandi. A ti ni kira sima ken sere ɲani, sere ɲana ma yete ke. A ga dungi kira moxon be, a dungene wujine go da kundu ŋa, a ti ke a na in kollan. Tongun xa maxa. War nan dunga ke ɲa dangani garanti a maxa nan tanta dungene sere tana da. Idan ko hi Allankute ni hi ŋuɲeranke ɲe. An ken nan pani yaxare ŋa siro siro, yugo ŋa siro siro. A ga di jonko Allankute ŋa ta ɲana batarani har kagun xore. O na sangin kille me toxo na an ga bataran piɲa ɲanan koren noxondi nta kawanan. An ke ɲeni koren kagume bada an ken na bataran pe ay koren noxondi. Kon kawanan ŋa di. Idan i haqirallanun cenonte ɲani, mutanazzihatun, i haqirallanu ku i senonte ɲana, an daniyatil umur, baka mani maxa, baka hinun po ŋuɲerankon maxa. Sahih, dani ni kan nan xaxay, mana ho ŋuɲeranke a ga kento. Idan i haqirallanun cenonte ɲana, baka hinun mani maxa, i ho ŋuɲerankon maxa. Ken palle Allamatu Saadi ti, wa tafakkur, simmayen ŋa bima, sahih, wa tafakkur, simmayen ŋa bima ti hon ŋa, la yujidi, ken ga nta na handini. La yujidi, i wa tini ajida shay bimana nafa. A na handi. Wa tini ajda naf'an, ay aada bi fa'ida, sagati fa'ida ɲugoy. Wa tini ajda alayhi bi mana a'tahu, a kininday. Bima ti ho ŋa la yujdi, ken ga nta nafandini, ala sahibihi, i kapalleman kamma, illa al hamma, ma ga nta hammi, wal wabala, wabalu ni kannan xaxay su'ul aqiba. Sahih, lagaru bure. Ken ɲa ni wabalen ŋa. Sahih. Idan, i di sondomun cenondi, baka mani xaxa kamma, baka mani maxa, baka simmen xaxa maxa, ti ho ŋa ho ke be ga nta na hasagandini i kaman kamma, a ya nta ho kiɲi kaman ŋa ma ga nta hammi a do lagar buren bane. Allan kuten na kunda, an ga na mira di sasa. An ga tallini hammi tan na dabariya. An ga na hammi biranbe an ta dabarni awa. Alla ga ma fonnan cira an kamma ti tuube a na mani kiɲa ŋa lagaru bure. Sahih, ken ɲa na alamati awa ga ti i sondomu ku mutanazzihatun, a senna ɲa na ani tafakkur, baka simme maxa, bima ke wo ŋa la yujdi, a ga nta na handini ala sahibihi, i kaman kamma illa al hamma, ma ga nta hammi, wal wabal, a do mani, a do lagaru bure, su'ul aqiba. Idan i sondomun cenonte ɲa na baka ke maxa. Hongu ɲeranke i sondomun cenonte ɲa na baka maxa. Sahih. Ken palle Allamatu Sa'di ti, wa tadyi'u al waqti. A do mani, a do hakatin xaxa yebe be ŋa, mana hakatin bononden ŋa. Sahih. I sondomun cenonte ɲa na baka honci me maxa, ho ke be ga nta ho ho kiɲi kaman ŋa ma ga nta na hakatin bonondi bane kay. Hakat hinu ɲugona da ŋa simine i nan pakatin bane a bonondi. Na hasunta de. Idan, i kun sondomun cenonte ɲa na nan cimme hoya, ho ke be a gi hakatin xaxa yebe bene. Wa tashtit al bali. Al balu ni kannan xaxay al halu wa sha'nu, al hala do hincane. I wa tini amrun dhu balin, ay amrun dhu sha'nin. Ken ni hay hincane dunkani, sharifun, hurgintaxu dunkani, azimun, xoraxu dunkani, yuhtafalu lahu wa yuhtammu bih, soron ŋa hammini tay ni killulladi. Idan tashtit ni kannan xaxay at-tafriq, na hon patata. I wa tini shattata al-ashya, bimana farraqaha, da honun patata baka me ya. Wa tashtit al-bali, a do ho ke be ga nta sagani kaman kamma ma ga nta na hincane ŋa na ken pata hata hata bane. Nan ŋali halan pata hata. An ga ɲi nan ŋali halan cire ɲa, nan pincanen cire ɲa. Nxa an ga na toxo simmina kumpin dambunin ta, an ŋali hala ke an bon nan maxa. Hi sire be ga maxa su ko manten na bono, nan canxi me an pinu ŋa xalay men taxeya. An ga sere gabe hay gano kunne lagaru xalante. Kote hotin dangana ti sere ga ɲi sunno gume ɲe. Xa sasa ille daga na mon talibon banga ɲa ti xala sunta xa hinu ŋa. Nti Allamatu Sa'di da tongun ko ni Durratul Fakhirandi. A ga ti nan cimme ku hiburu di, an ta ho kiɲa ŋa ma ga nta nan ŋali halan canxi sanxi na hata hata gay. A da tongun ko nta ali halan ta surono manda sage katta sunna ŋa. Warna a simmene ke modi a doro, a simmene ke doro. Ke modi ti karsanda dabari, ke modi xa ta bayanda dabari, ke modi xa ta ta xalle maɲanda dabari. A simmene ke sudi sasa. Yani sasa ali halan lan ta surono. Ma ke killun na ngiri kunduwa. Walla sere be ɲi an ta dolo minna, an ta ho minna, ille dolo minna, walla ille kunŋa. Ke killun ŋa ma giri ko killun na ngiri. A killun gilliya. Idan, wa tashtit al bali, a do mani, ali halan da hincanen xaxa ken pata hataye, mana na ken canxi sanxi. Ho ho gani simme ya ga ŋali halan ɲa sanxi, nan pincanen bonondi, nan ŋali halan bonondi, ku benu ha kene ke i sondomun cenonte ɲa na baka mire maxa kendi. Allamatu Sa'di ti, ghayra nafi'in, mira ke be ga hitina handana ya, lil abdi, komen dangani, fil hal, al halandi, wal ma'al, a do lagarun xaxadi. Ma'al ni kannan xaxay, al marji'u, saga dingira, wal masiru, a do lagar dingira. Idan ho ke be, a ga nta komen na hana al halandi, mana nta na hana ga al hala be di sasa ga hati be di, saga dingiran xaxa nta na hana no ŋa, saga dingiran ni minne, qiyaman kota. Yala junubu ŋa seren na hana qiyaman kota. Idan ho ho gani ku ho ŋuɲeran koya, ho ho gani hoya ke be ga bal hammindo lagar burenya kiɲi si kamanga, A gi kaman paxati ɲa yebe be na, a gi kaman ŋa ali hala ɲa sanqini, ali hala sire na ken bonondi, i kun ŋa i sondomun cenonte ɲa na baka ken maxa, i nta mirini ke su ka manten ŋa. Awo hanta Allama Sadi manni kun ga nta mirini ke ya. A ti warni kubenu hay kene ke ho hanan ni kannan xaxay. I nti kaman na hana duna dere, i nti kaman na hana xiyaman kota. Ko xa miri ho bure ŋa ga dan na ha duna di walla ga dan an na ha laxara. Ken ta non. Idan ŋa jikki hamen kitadi. Alla ga na xumbane koy, inshallah, ho tananto dangani ma na darsu dagare ŋa na ken xara gelli, o ga na dugute hane, inshallah. Ame wada Allamatu Saadi, o na mile katta ay me qissan ŋa, honna gani kebe o na tu siran paso be gani, rahimahullah bi rahmatihi alwasi'a. Idan ala kulli hal, ke manzila gelli wuro da wa me, ani kannan xaxa ken niya, nan condo men duraxundi, ho hagan cuxulana baka Allan xibaren maxa, nan condo men duraxundi ken cuya, nan condo men da an killun ŋa ra kannan xaxa kamma kebe gana Allan pinŋa. I war nan ŋa xay ɲonto bakano ŋa maxi bismillah. Ko Ibn Taymiya gara ko moxon be. A tan nan condo men ɲa xoy mani, an na ɲa a kunati kaba, o kunati ordomme. A ɲa xo ordomme ɲa. An na an condomen ŋa, an na xalasindi baka jikku buren cuya. Ordommen pay kene sasa, hibe gana noxon da, an ga ŋalla noxo kedi. Gelli a binne ga heti xoni. Ana ordomme ke binne ga heti. A kunati kaba a binne ga heti. Nxa ŋana jinju xa aro no na noxondi wara kente kente ŋanai. Abadan. An condomen xa ɲa kundu ɲa xalasinte a ho ŋalli. A ho bure ŋalli kiyani ho bure ɲana na baray. A ho sire ŋalli kiyani ho sire ŋa ana ken kiɲa do an condomen ɲa xo mani. Xo kaba moxo, xo ordomme moxo. A ti n xa maxa n condomen ɲa xo mani xo sifo moxo. A xa tini sifo ndo mani? Ha? Sponge. Ken angale ni. Ha? Matala ke xa yi ti soni kan xanne xa. Idan o ga me hamen ke be do na koni kita. Maka sifo, warna soni kan xanne o nta to. Warni mo kara nan kaso. Sasa ni hikurum banu kuy katoyi. Ha? Idan be su ga hamini ke response walla ken ga he sifo walla matala walla hibe ya, ha? A response. Yawa, madalla. Idan maxa an condomen ɲa xo ken moxo. Na sabu ɲa, jingana juru ken ŋa na sugunoa. Idan an ke ŋana an condomen ɲa xo matala ke moxo, sifo ke moxo. Bidiya su a na ken putu katta du ya na ro ken di, hilla kabe su a na ro ken di, Allan kute su a na ken putu, yonki lumu su a na ken putu, jikku bure su a na ken putu. Lagaro an condomen ɲa na kan moxo. Ha? Lagaro a bonno. Maka yati. Lagaro a bonno. Saga ken pa lagara kebe su suga to xa noxondi wa. Sifo kebe ha kene ke a na jincu ga na ho suga an ga na bolli manna no. So a ba ka noxondi. An ga na an condomen ɲa xo sifo ke maxa ga da bida do hilla kape suxiri. Kalle ŋa na ra ŋa kotan be ken cuwa daga na a junubu ɲan to kodan batti. Qiyaman kota intan na hana hohoya ko jike ga baka ke moxondi ga baka nan daga. Ke junubu ke an do ken ŋa me badan xibare ɲan ken. Idan an condomen xalasindiya a duraxundi baka maniya. A duraxundi baka sugulandanan cusu ko mantenŋa ko Allamatu Sadi ga da ko moxon be an nan condomen pagati mani Allan xibare. Na duraxundi bane hede na haga. O ga daga hijunŋa 2003, nda yaxaray ko ɲi gajanna, a do ho a gajanna, hijabun tay, mina nonŋa, mina xoni, hijabun tay, in kollan duru, ho ga ta dangana ni in kolla ga texe. A ti ke sondomen ɲan xalasinta kaman condomen ŋa, i sondomen nan Qur'an tay xa xadi. Ha? Hijun noxondi ma mina an ke ɲin kolla duro ɲan, an condomen xalasinte gani, an ɲan du suturni. Ha? Idan sere be ga na ti sondomen xullen no na ti ken nan ne o an cuhun ŋa koy noy. Maka he, an condomen ŋa xalas an cuhun ŋa koy noy. Nxa an condomen ŋa ma xalas xa an cuhun ŋa koy noy. An condomen xalasinte ŋa nan na bate ɲa dabarni, sunnan kamma, tawhidin kamma. An condomen ŋa ma xalas an na man ɲana, Allan kute ndo bida ndo illa kappe an na ke dabarni. Alla ga no kisay. Idan xa da xa sondomun duraxundi baka maniya, baka sugulandanan cusu ka humanten maxa, a ga na xa sondomen pagati maniya, Allan xibaren ŋa. Allamat Sadi ti sondomen duraxunden ta wasene. Manna hagati maniya ti Allan xibaren ŋa. Walakin iskalu na minna mono sondomu ko a duraxundi hana. Ke yonki lungu be sugo maxa lenki mono sondomu ko a duraxundi baka kunŋa hana. At-takhliya, duraxunde, qabla tahliya, yambanden kane. Mexe ɲa girindi ken palle an na lemine ɲamba. Mon pammi to sondomu ko ay. O ga hammini to kompo kuy moxon be, to bitiginu kuy moxon be, to tanay, a daganten no dangani, madama o ga maro Allan kutedi. Walakin o gan xawa hammini ti kebe dinanta su kawmante ken no sondo muɲe. Ken ɲa ni salaf salihina nun pamminten ɲi ti sondomen ɲa dinanta kutten ŋa. Na sabu ɲa ken ga siro ta haten kutten ga sirono. Kebe ga ntonŋunta su ken ni xefaren digamen ɲa. ألا وإن في الجسد مضغة. إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. Xefaren ti cinkunturne a wa haten noxondi. Cinkunturne yani. A ga na siro hatancen cu a sirono. A ga na bono xa ga di hatancen cu a bonno. Xefaren ti ken ni kannan xaxay, ألا وهي القلب. Xefaren ti ken ni sondomen ɲi. Ken ɲa ni Samahat Bin Baz rahmatullah alayh, a ga ɲi hammini ti sondomen ŋa. Haxati su a ɲi mani konni, اللهم أصلح لي قلبي. اللهم أصلح لي فساد قلبي. Haxati su Samahat Bin Baz a ti n talle munda ke a ko, i ta ɲi duwa na Alla ni sondomen cirondi. Alla ni sondomen cirondi, bono benu gi sondomen di, Alla na kun bono bugu ba ki sondomen noxondi, a ni sondomen cirondi. Naam, hammi tan condomen. An na Alla ɲaaga haxati su a na, a nan condomen curondi. Nke a konnanda a jarabi, sere su ma ka hidu a ŋuŋa na jarabi, ma Alla ga da sondo ɲuro ɲaŋa ndangani. Manga da ɲaxalun kita miskinaxun noxondi. Manga da sewoyen kita ŋatten noxondi. Manga da wurugen kita an pammindan kumpa gaben noxondi. Tinke da ken kona ndangani. Hammi tan condomen ŋa, an na Alla ɲaaga na sirondan dangani. Xefare, Samahat Bin Baz kane, xefaren pammi ti ke. Xefaren pammi ɲa na ɲi faren do a ŋundi. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ya sondomun ɲillandana, n condomen cabatinda an dinan kamma. Faren pay hammini ti sondomen ŋa. An ke ŋa tini to ku sondomun ko ken ciranni ti Shekhin ga da digamen be ko tanni ken ɲa ko tenno ko ku ku Shekhin digamen ta. A hamminta sondome maxa de Shekhin ti mani. A tona ke ɲa kam moxo lenki. Idan hammi tan condomen ŋa ikhwani maxa du marsa. Sunna gume ɲani ŋa simisi arabu ŋi ŋa hosre. Ncin xenŋi ŋa hosre o dina ɲugani. Ndi ŋunon kutuna wara sunna ŋa hosre. Xa kesu ko humante maxa saxan condomen ŋa maxa tuga kamma. Haxati su Alla ɲaaga na sabatindi tonŋun kamma. Haxati su Alla ɲaaga na sirondi. Haxati su Alla ɲaaga a na wara killen kamma. Haxati su. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Idan keni duwa ŋa ɲa Qur'anu noxondi sondomen xibaren kamma. Xoron pammi to o sondomen ŋa. Kitabe be ŋa tay maxa القلب ووظائفه. Sondome a da gollo an ga na ke kitabe xara an ga sondomen tuna gani kebe. An ga darjan tuna gani kebe. An ga qiman tuna gani kebe hatancen noxondi. Walakin ma la asaf serga be i mungunten ŋa baki sondomen maxa. Rubbama i ra duwa nan kama, an nindin cuhunun kari n kama. Yellindin kittun ŋa na kara, yellindin tanu ŋa na kara, yellindin ɲaxo ŋa na kara, yellindo ke gana ɲa. A koy Hausa yigo ŋa ra ko moxon be, ya Ubangiji na kar ka kase ni daban daban. Tin kama, du doxoto maxin fonne honnen kari. I ga ti honne honnen kallen ni kan nan xaxa. A na ken digame ken ŋar ɲoranta ken konni. Sahih. Idan sere hammi ti kuya, duwa ti kuya. Duwa ti kuya. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا. Ke bondo a tukuya, walakin o maxa mungu sondomen ŋa. Hammi hompo xoren ni sondomen ŋa. Idan kena kannan xa kamma تفريغ القلب. Sondomen ŋa a duraxunde baka suxulandano ŋa, a do a hakken xaxa gelle Allan xibaren ŋa. Idan ke yani manzila lagaren ŋa, manzila nu ɲemera. Xumbane, insha Allah, kebe ga no ŋa, ken peti manzila ya, ken ŋa sene hi hamminte kamma, Alla ga no o kiɲa xumbane. Axatin dangen dangane, Alla ga da ho ɲa xeeri ɲani. Daro gan tona su xara, o ga da na habe kitalen ke ruba ma o may ken kitta daro. Alla ga na xumbane koyo, insha Allah. صلى الله على سيدنا محمد. Hausa yo, ni wa senyana ken ba.